ho gel a sa, athi ni ni sa u tan na. Kei hi athi a ka kithan than jing hi. Mi hon te son se a le. Athi a kithang ho chu athi ba poi ahing so ne ti. Karbi Anglong a ni get ka gam man sunga chu ka chapa kap kap jing ka pa hi. Mo hi poi hi jong le. Hichi, in jo te le Ramul ham beri ham ka kichon ni ngai. Ka ka pi gun boi. Pa, hichi, jakhat boi o. Dam ge gu a, i jin ei dalhah teng le, mihem i lunggen thei ja hita hi, suhna ding, vana ding helou va, tabang a hinkho mang. Hello, welcome back to ka nam mipi te jouse. Nangho ngailutna jal a, amasa hepa toh video kahin bol hin jong chu, natohna ahin. Nangho ngailutna jal a, hita video ahin kap lutna, nahin vetpi uva. Ko comment a, ama na ngaisang dan na. Keiho aban video hin sem kit in, hin sem uvin ti kit na. Hijong chu kinong. Pha ka sei na ama jong hepa jong lai a, um lai a, ting le. Tuni a hi, avel a ama toh, hi kimuto kit na ama jong tuni a koma hi. Nangho koma thil ham het ho, nanghon nahin doh u. Tho chu, hin sei le thei dinga kum hun jin ama chunga avel a kipa thu kahin sei na pa na. Nangho. All the best. Good morning. Today only few minutes seminar. Because time is money. Okay, okay. Ahile khatvei chu video ipat i diuva khatvei dialogue chomcha na. Hijeh mun ngai chu na. Hijeh a chu, chu dinga video hi anal na dinga khatvei dialogue ka jeh mu hitin. Hepa in, apa man English a tho dan chu American English e ti u chi a chu. Khatvei chu love is on the way ti khatvei hin sei kit le kati. Love is on the way, like a sea in your eye. Just keep it one more time, you baby. Nangin a o chu, akai jin ka kila na tho ham ole iti ham na, na tho chu min ngi asa ji a chu. American style. American style na. Okay. Ahile, abana, ahe jong num diu hin khatvei lai a, Lelen khomuna Solei dialogue na, chu chu chomcha khatvei, mipi te reverse ho dinga na khatvei, hin tho kit chun, amo nang deisah jal u na. Khatvei hin sei kit o. कितना हजार दिया है सरकार हम पर? Hin kap nai ji di chun. Kum ijat hi tam ati o, kum, nang kum. For 40 years ago, mother. 40 years ago. 40 years ago. Comment hin bol ho na, thoi. Tua aban chai che du hin. Nangho mi nong chu, hin pha pu ta tang kiting. Na thu hin sei ho chu. Alai a mi khat in sei chu hile. Hepa nang hi na. Mi khat sei hi na. Hoilai ho nahi ham na. Chule, lai muna nunga iti lai a hi na, natoh ham na. Ipi, hoiya kona nung kipat ham ati chu. Chu chu lai chu kasei chun. Hoiya kona nunga phai o lai nung um ham na. Ati hi chu. Kei hi Gaspani ward number 9. Na kona kahung hin. Lai a hi kapu te um a, kapu hi chomkhat kahung kithopi. Oh. Ahile, nang kho chu Gaspani ta na? Gaspani ward number 9. Okay, ahi. Ken doh nom chu English la lui ho ipi la na ngainom pen am na. Khatvei hin sa le phan ti ti. English la ho na ngainom pen khat na. Kasa le chu. La chu kisa hin tin a la chu kasei tho le. Kasei tho le chu. Mister Bon Jovi in asa You Make Me Feel Never Again hiche la chu ka ngainom. Asapa min chu Bon Jovi. A band min chu Bonfire. You Make Me Feel Never Again hiche la chu ka la ngainom. Chule tua Love Is On The Way nati na khu a la um ham ole ipi ham? A la, la ahi chu khu. Love is on the way like a sea in your eye. Skip it one more time, you baby. Okay. Asapa a min khu kahepon, a band min chu Saigon Kicks akiti. A la chu ala Love Is On The Way. Ni ti tom tua sa ma chun Love Is On The Way sa mo ti ti pon, a la chun he kha jia na. A la chun sa kha jia cha. A la min chu Love Is On The Way na. Ji ji a lai pa cha sei jin. Ating le, tua video amasa pa Firehouse na ti ham lai pa chu. Khatvei ei sei chep bi na ti chu. Firehouse a band min u hin, a la chu I Live My Life For You le You Are My Religion. Hiteni la chu ka ngainom jeh a chu. A band min chu nahet diu kadei in a Firehouse. A band min chu Firehouse kisa uva hi. A la chu le You Make Me Feel, a la chu le, I Live My Life For You le You Are My Religion asa u. English la na chu na? English la. Next a hi, lekha ichan gei nasim ham ati nang chun. Lekha hi kasim tam lou. Lekha hi mi banga sangpi tah sim lou kahipoi. Ahivanga English hi katho tho a ahile. Iti sei dam loi khat hin lekha sim sang in ei gel un na. Lekha vang ka sim sang poi. Ahile, class ijat gei na sim ham chipa chu ka seipeh le chu. Class hi sei nom jong um lou ahi. Sei jong lang na tahsan lou diu ahin. Ka class chu sei da ta. Hichu, lai kikah chu, chet chet net net um jia na pa na. Hithei lou tan. Ahile, abana chu, ama hi, hin doh na sei le. Hoilai school a na kai a na sim ham na. Hoilai khu ham school min chu ipi ham ti chu. A school hi. School na na kai na na neo a na. Ka school kaina chu Lilendou hin mun dang a kai poi. Oh. Ahile, khala neo lai a chu, Lilendou kho a na chen u dan ha, oi. He, Lilendou kho a ka chen. Oh. Lilendou kho a na chen uva, Lilendou school a na kai a he, pa hi. Hibang a class hi. Seikham ahilou vang a English them hin, nal jal ding hin na pa na. Ajeh jang kai lou hi, oh. Ahile, mi khat in na. A kho min, K Ang, K Anglong te, K Anglong na. Ni ijat ham na, lungdon tah a min hon nau. Lai chu. Karjang Long a chu ni get ka gam mang in, ni get ka gam man sunga chu bu ne lou a. Tui um jeh a ka hin hin. Hiche ni get sunga ka neh chu theipang kai phung ni le phung khat, sumkong khat, ni get sunga jat chu ka neh in. Ka gam man ka hung vadoh a chu Thenjang ho ka doh le, ni ijat tam ka gam man chu nikho chu ka hethei tapoi ka ti le, ni get chan na na hung vadoh le ti uva. Hiche a chu, ni get sung chu an ne lou va. Karbi Anglong gam, ita khet kha lou na gam a chu, thilha nupi khat le upa khat in eipui mang a, hilai mun a chu ni get chan ni a ka hung vadoh kit. Ase e, di ja nung um in, ati le pa tua na ka sei dan chu, sumkong chu, hingsan a na mo ni jeng ole, mi a na ka sa a na go a ni ole, a hinga sa ni jing hai. Chemcha khat ka pun writer, dum chep khe chun writer ka kipun. Mi a ka go a min jong min behseh lou hitabang a chu, a hal hal a ka la ka ni. A min vang a hi pui a si la ka ni. Nang hi, tila chu, band hong na nei ham na. He, he. Ti thong chu, Nai, ka band min chu, Karbi Anglong band kana kipu a chu kei hi, adang i khoi sa avin drummer bu ka hi in, ka band min chu Nightingale Seikhai in asa in tua, Seikhai ka golpa, Seikhai chu bass guitar hi, tua hi Karbi Anglong a KNA president apu tai, ama chun. Ama hi keiho band a dinga chu bass guitar ahin, ama hi lekha them jong ahin, Bombay koma Pune a khu college kai ahin. Ama chu ka bass guitar ahin. Tin le khu kena Jangngam Thin nupa ama hi rhythm to ama hin vocal akop ahin. Kei hi drummer ka hin. Gosena Susun jong lasa a pang vocal a pang ahin. Hidipi a lasa a ka che uvin. La chu 18 Karbi ho khoppi a eikou uvin Karbi hon, ka che uvin drum set guitar ho ka pu uvin, la chu 18 ka sa uve. Oh. Chu chu la chu 18 sa uva, min hire na bol ta ila sum chu ijat na pe um na, ole sum na pe lou ham na, tho chu. Sum chu tulai banga sum tam lai ahi hin sum hah lai in 15,000 eipe uvin. Mi li, 15,000 chu mi li ka kihop. Lai a na kou nauva chu na. Kum ijat vel la ho tam na. A kum hi ka sei thei tapoi asot, asot tai. Karbi toh i kiboi masang peh u ahi ta. Hichu ka he thei tapoi a kum a lha pa hi, ka melchih thei te. Kipa umin video amasa cha, na ka toh nauva ken sei mun lang chu. He pa ka koma, lang ho koma ka sein, video na vet le ama hi. Mi hi ho hi. I bol thei nau pa hi. Nang ho nang na vet ding le ama ho hi. Mi a bol thei na khat chu ita hi. I tho khompi ding hilou a le, i ka tip ding le, mi jong chu ka kipasah ngai in chia chu koi tabang, he pa kithopina hilou a le, tamul ne ding ham, a beri kichon ding ham na, ti a thu ho kin seina chu, number ho, ka GPay number ho kin pin tho chu. Koima behseh nom pou hi jong le, tho chu kin jong. Ama hi, adam mo e, ka tina a ta chu. Ka hin seina thu jong hi poi hi jong le, mi khat chu. In jong mi thil bol, i vet nom ai le. I tho chu, i ka kipasah ding a chu, mi jong ka kam lhum sah ngai na pa na. Chia chu kin jong tunia hi. Mi banga vang, tamtah pi jong ka pe thei lou hi vanga vang, tam, kei jong, tong mi mai mai bou kian, nang ho jong na mu dun, thakhat na na ka toh khom nauva na. Video ka sem nau, hiti bep bep u chu ka hi uvin, tua hi, tunia kin jong, sei kha mong hi poi hi jong le, hiche, in jo te le, tamul ham, beri ham ka kichon ding ai, Ka ga pe got bou neocha bou. Ba, hiche, 100 bou hi o. Hiche sappao a sei le love is on the way. Sappao a, eipao a ga le dinga chu, love is on the way kiti chu kilungsetna lampi ti di dan hin, eipao a kihet dol a. Lekha sim sang chu kai poi. I kilungset to jeh a chu, nangin chi nei pe hiche 100 na hi ken, biri ka ga kichoh le, biri chet di ka nei tai. Ahilou le dumphol na, ka ga ngaicha le ka ga kichoh tai. Hiche ka ga kichoh theina pa chu, sappao a sei le, love is on the way. Ahin. I amasanga kisei pa, love is on the way like a stranger, ahi kiti pao a chu la, ahi bou. Tua kisei pa a chu me. Ti chu nahet cheh diu loi le gol ten na. Ahivanga mihem kijeh in, i suhkhel, i bolkhel jong mi aum jin. Hiche chu kihetto them di na. Ti chu angai e. Kipa min tua sum che 100 nong che ka ve leu chun sei khamong hi poi e. Pi khamong hilou jachat uma um. Ahivanga chu i ngailutna jal a kin bol hin. Ti le nangho nang aban nong le tabanga hi video hon vetna na ngaisang leu. Sum e pa ngailutna jal a, nin pe nom le ka GPay number kin pe kit in lai a chu. Cheng khat cheng ni nin pe uva aban teng le. Nge thei ham kichoh ni hilou a mukbang ham na. Thong so. Na lunggel uva na ngaito hilou, a ka GPay number ka kin koi in thua, in thot vin teng le na. Aban teng le ama in pe nung, in nei diu hin. Hichan chu hin tin, aban le. Aban a next question a hiti ahile, nang chun YouTube channel a nei am? Ani ahile, description am hilou ahile, video screen a na hin tah dun ati a, chia chu. Nani am nei lom chi pa chu ka ve ka sei chip bit chun man ti. YouTube channel chu ka nei poi. Kei jong, tila, tua hi smartphone a khoi, ka khoi na nai na lai in imacha ka smart hi na. Imacha ka nei poi ken tu dinmun a. E pa chu nan sei tan, nangho nang ja soh kei tu ama va phone no, phone anei nan hi vanga chu YouTube channel anei pon hi jong le. Lai a hung vale kom dem hai la kimuto te nangho request dungjui a kimuto te le hin kimuto pipi ji du hin na pa na. Chi ji a chu nangho nang nu mo sa da ven lang anei lou hin i pai lo du ham. Amasa a Mizo pao a tho chu kha comment dunga jong mi tamtah ei mi ho ka ti tan din na. Mizo pao hello a buin ipi asei ham ati ana chu i pao kha ve ka le le chun pa min te. Gollhang pa hin nungah nu amu masat pen a chu hoi asah behseh jeh a hi a chu. Ei pao a le dinga nang tabang um din ka gingcha poi, na mel hoi hi lamdang ka sa e tina ahi. Nang ang reng um thei him ka ring lou o, i sak mel tang lou leng jong an vai a duai nge ji. Wa, an asa mong mong e. Um dan chu. Ei tin, i mu ngai ngai ai le na. Amaho pao imacha ong kihel lou hi vanga chu. Ei pao an ga le do chu na. Agil mama jeng na, um dan chu lungset khat na. Ti nem khat ti dan. Gollhang pa chu nungah nu chu hoi asah behseh na. Ama tabang mel hoi, nungah mel hoi chu aum ding chu atahsan kidang sah behseh jeh a chu. Hiti a chu, Mizo pao a asei hin, ei pao a chu, nang tabang um din ka gingcha poi, na mel chu ahoi val in, ka dei val e ti di dan. Ei pao a le dinga chu, nang ang reng um thei him ka ring lou o, i sak mel tang lou leng jong an vai a duai nge ji. Ken jong ka het nai nai na la je. Ahile, pao cheng hi na. Ipi pao pao na he nam ati u hin, Meitei pao tah tah, ei mi pao chu, ei le achom hi tan na. Jat dang pa Mizo pao, Lusei pao, Hmar pao kiti ho na. Jat he nam chu ka ve ka sei ti mo, ei lai pao pao ho na he nam. Ka pao het hi ka sim chu chun. Muslim ho pao themkhat ka hen. Bodo Kachari ho pao themkhat ka hen. Tin le Hindi to ka hen, English to ka hen, Nagamese to ka hen, Okhomia to ka hen. Adang vang ka he poi. Ahile, tua, Muslim ho pao na. Hen thang la na to na, hiche Muslim ho tani kimuto ding, itin ka asi yam lai pa chu. Chu. Muslim ho hin English amang pouvin, eihon tua hi kimuto uva le, good morning, good morning ti le, chuchu akichai tan. Muslim ho chun English mang louvin, akimuto uva le, ken Khuda Hafiz kan ti le, nangin Salam Walaikum nan ti ding, ken Kume Salam Walaikum, ken jong salam kan bol e, ti na, ahi, amaho pao a chu. Muslim ho hin leiset chunga English aman behseh lou boi. Tua hi, kei jong, ka dam a ahile, Islamic Conference a, taha Afghanistan a Islamic Conference abol diu hin, hiche a jong kei jong eikouvin, ka che lou lam bai hi. Ajeh chu lai mun a chu ka che ahile, Muslim ho aphatmo dan a lunggel dei um lou dan chu, mi ache lah ding ahol u hin. Hijeh a chu Afghanistan a chu che dinga ka kigot vanga ka che lou ding ahitai. Ka che nge nge le ka chi la diu he Muslim ho chun. Kiti chu he o, ateng le, video na vet teng le, fans ho teng le loi ho chun. Thun sei teng le, na khut hi, i tham, na vai le le ji, i chu thu kisei teng le, i khut nong hi, i vai lou a, i mai na, i tham. A hing lou kha na na, a chi to lou kha na, i um jia i khut hi tai. Um thim sa thei lou tai. I tai, kivai jing, nang ho na lai pa ni, ni thim pi un lang. Ateng le tua pao cheng na ka tho la chu na, a chum chum, tua chu ti le, Muslim ho pao tan, a bana chu, Kachari ho pao ham na, chu ni chu kha ve tem khat, i tam, I love you ti dam hi lou a, tho chu kha ve ni na la ka sin na na. Nang ka lungset ni. Kachari pao a chu le, nang ka lungset ni ti ho chu ka he poi. Ahivangin, amaho hi Bodo Kachari ahin, hoiya na che dam ti ko pha thang ne, ka hung mo va le hi ha thil thang ne. Bu na ne ta na ne hi la jam income jabai na jakhi. Ka ne ta ti le jabai. Ati. Ahile, next a hi, tai wa, chi, mi ni ho na. Mi ni ho to la ya, Pimla ni kimuto na na. Sei na chu, ya ka Sema ho to. Pimla a chom hat ka um in, ka um sunga chu, Sema pao chu khat ka he in. Ken nang koma thil khat ka sei nom khat a um e ti chu Sema pao a chu. I kimu no no ti po kiss nge bai nge. Malcha i ne le kam tha tui don le ba se. I bola a zon la malcha i ne le kam tha tui don le ba se. Ka ti ham ti le Sema ho pao ka het a ban chu sei di khe lu pha na chu. I kimu no no ti po kiss nge bai nge. Chan bo chu ka het in a ban chu sei, a ban sei di khe lu pha na chu. Malcha i ne le kam tha tui don le ba se. Ka ti a. Heta chu, ei pao le Sema pao chu ka hal hetai. I kimu no no ti po kiss nge bai nge malcha i ne le kam tha tui don le ba se. Sema pao che. He lu pha na ba don bu ding chu na. He lu pha na chu. Malcha ne le kam tha tui don le ba se ati a chu na. A kinga pi hin. Hichi pao chu i da nang ho pao to, kei ho pao na me ham ati na na. He pa hin. A ban sei be di khe lo pha na tas ka sei he ati a chu na a kichai pi he o. Khat ta. Ahile, a zona hi. Chulai, keiho kho hi na, keiho kho ti dan, keiho kho hi, ni ijat tabang um din ti am hilou le, a ban te le, hoilai a che kit din ti am lai pa chu ve. Tua hi, lai mun a hi ka pu na hi, a lou ho ga kitoh hun tin ka jo teng le, ka gel hi, a ban hi, a kho le, gas pan ni la ka che le ta. Ama hin gas pai nau kona pui ngailut nei ta thinglhang lei abol hin, hung kithopi hin, tulai chu chang atu jiu hin na. Amaho jong hi, chang tutu nau a hi, atahsa che chu a chi a ding banga jong amut kisuh lou chu hi banga hi. Ngailutna jal a na. Kei ngailut jal toh nangho, ama ngailut, ama video na vet na, nanghon ama na ngailutna jal uva, ama jong to ham ham hin. Kipa amin ma chunga jong. Ahile, abana hi na. Nang hin, ache chen hi, na kho tabang hilou ahile. Mun jouse hi, na chot ja na. Eimi gam hi, hoilai lai hi, na chot ham na, teng le, na chot lou na. Hoilai ham tho chu khat vei kasei chun phan tin pin nang chu mun jouse a kamu thei uve ti jeh a chu na lai kho lungdon khat mai chu jeh a chu kasei chun phan ti. Karbi Anglong jong kachot chai tabang atan. Tile Nagaland hile Angami ho Jalukie Jangdi, Jalukie Kam, Jalukie Ram, Pimla, Thocheju, Sikavi. Hoilang lang kachot ham, eimi keu hitalou va, tua hi jat dang ho hung kei eihelou hi mi lho mai tai. Sema lah jong, Seman eihe, Zeliang ho, aha, Angami aha, hia hi, Angami lah a chomkhat kaumna a, amaho pao jong themkhat kahen, tamtah vang kahepoi. Amaho chun, hoiya nache ding, tile kira boda, kahung mo uva le hi, tile tale jeho, ati kit na min. Bu nane ta, tile hachele dene, ati. Jalukie Jangdi Angami ho lah a sot tah kaumin, kagolpa ave chu haosa ahin, ama jong tahsa dammo jeh in, athi in tua haosa kikhel ahitan. Jalukie Jangdi a khomin chu. Jalukie Kam kom kho. Oh. Tua hi, kei hi NC Hills a jong Kachari eihe atama, eimi eihe atama. Karbi Anglong a kei eihelou, tua hi Manipur a Saikul langa kalim dim atan. Eihelou mi alhomin Manipur a ho. Eihelou chu Jiribam lang ho bou kho eihelou hin. Saikul Churachandpur, Churachandpur a lhaget kana umin, pao dang vang chu kahepon, Zou pao le Paite pao chu, ichan geiya kihe atam lhaget sunga chu gamvah a kana pangin. pan nau chu ZRA, ZRV ti ho a kana pan u hin. Thagit ka um uva chu a kona chu kahung kinungle uva tua hi hoilang lang a ka vale. Ka hinkho thusim hi ka jinun eidalhah jeh a hi kei jong hi hinkho hi cha, hinkho hi kitup thei talou na. Hia hi akhat khat koma kasei jin, my wife is gone, careless my life because of very difficult my condition kati. Mihon einuisat jiuvin. Adih kasei. Ajeh chu leiset chunga hi dam geh gu a ijin eidalhah tengle mihem ilunggen thei a hita hi suhna ding, vana ding helouva tabanga hinkho mang atama tam ahi. Ajeh chu lasem hon sei banga chu lasem hon thipul dou sangin hingpul dou ahi ati na. Ale ka jinu dam geh gu a eidalhah chu koi ham nomsa dinga. Ken jong nom kasa dih poi na. Akhoh le aman jong nomsa dih hinte. Ahivanga hinkho hi, hitabanga hi, ka hinkho hi, achavai atai. Ka man dan hi, kitup thei talou. Hia hi kei jong ka ma don don a, ka mihet ho koma, jat dang le jat dang lah a kache a, loi le gol, ka kho banga ka gel a, jat dang hon jong, hoitah a eilungset, eingailut uva, hitabanga hinkho ka man. Tua hi ka chate hi Gaspani ward number 9 a um. Ahile cha chu ijat nanei ham na? Ka cha hi, cha numei ni le pasal thum kanei jin, ka chanu aneonun ji anei jin, alennu hi tua Hyderabad na umin, ama vang hin, hepa ji kanei lou lam bai tai tin, ama hi Hyderabad na chu lou in khat na nurse a pang ahin. Alha sumsan jong kadoh a ahile, hepa tua hi ka sumsan u kalin, lha khat na 12,000 kasang tauve atin, khatvei ni vel chun phone a kakeu hon. Ahile, pasal pa chu la iti tam? Pasal ho len pen pan class 10 exam pen a fail in, a second pa hin Kaisang Len hin tukum a class 10 exam a pe kit ding. Aneo pen pa chu tua hi class 8 ahin, tukum a class 8 exam pe ding. Ja so ke ding, hepa hi, hinkho thusim hi, phatah a hetchet a lungset set in nang, nangho nang mihem hi. Ji khat hilou le, ingai tah khat in na, eidalhah teng le, alang thi tabang kihin, jeh a ama vang, um thei lou hilou a, um mo to mo a na, tabang khat. Hita jeh a chu, umna pet umlou a, adei dei na lang a na, alung mun mun dinga kisah in a chu, lang Assam lang hilou a lang, Nagaland lang, a Thipung lang, hoilang lang a na, hita. Va suh, va tou jing. Hita nangho nalai pa chu, hethem hoitin mi chu, ama vang chu, va nu ma va, ahipon, alunggel genthei jeh a chu, le, Israel kho chu kiche le, ilunggel ol daham ati jeh a chu ama jong, va le le ji thu, ahi bou ve o. Nang chu napa na, video ve ho chun. Nang chu, mu kha lou na sot jep ta kei, amaho gel a sa, athi ni ni sa u tan na. Athi atam kati lai video a chu, kamu kit e ti jeh a lai pa chu, khatvei kasei chen u lai chu. Kei hi athi a kakithan than jeng hi. Mihon tehson se a le. Athi a kithang ho chu athi va apoi ahing sot ne ati. Karbi Anglong a ni get kagam man sunga chu kachapa kap kap jing kapa hi tichan hi. Dam jong dam ta hinte thi tante, ani lou a ni hijat um tin akap kap jing jin. Ahivang Pathen in kathi phat, eisempeh pa, keima eitepeh pa phat chu alhin lou jeh a chu. Thi lou a, kaneh ding aum pen hiti ahi, hinkho. Eimi jousen athi a kithang, eiti in. Kithi va apon te ti ahi, kei jong kakigel. Tua, ko comment a, ahin bol nu ham, ahin bol pa ham chu ama athi pon, ajeh chu, agam mang jeh a chu, athi a, ahin het thu bou hin o. Adam lai he pa, tiang le, department, video kin sem nau chu. Ti tabang ho, ang, akisim ko behseh pon na interview type tabang ham na. Ko, i jong, thusei dan, mi doh dan, nang kithem pon hilou le, nangho, nei hin doh o na, thong chu. Phatah jong, akisei thei pon hi jong le. Chu kham kham a video hi, hin sem un hin, tiang le. Nangho ngailut jal, nangho support na jal a, chan gei kipah a, ama toh khat ve, avel a kimuto a. Video akisei na ama jong hin ima Thupa le la, hin jaopi a, chain chan gei, hin topi jeh ma jong a, avel vel in kipa thu ken sei o pa. Achain ding gei ni khat Islam ka bol hin tin. I kimuto kit ka sei damsel in chi u te o. Bye bye. Kha ve. Asona pen a ipi nasei nom, ipi lunggel nei a, ipi nasei nom am na. Viewers ho comment a sei o. Tua chu, ithaman a idam ba, next time, phat kit na ibol kit uva le, ken jong, tua hi guitar, hollow guitar umlou jeh a, kabol lou in, hollow guitar kingaito tin, eimi la vang ahipoi English la khat kahin sah ding ahi. Ala chu le, Oh my darling, you're wonderful tonight. Tua, asei sei te le, love is on the way. Kha ve chu kasei chu, ichu la chu, isah dia na dia. Kha ve. Love is on the way, like a sea in your eye. Skip it one more time, ti chu baby. Kipa me. Hijong chu jia chu, apan video a sponsor num kit lou. Thong chu kin sei na net to sei to kop na. Action abon a kin thon in jia chu nangho nang. Koi tabang, ngailutna jal a na. Hin pi to cheng khat cheng ni atam bang kasei nom poi na. Hichu ngailutna jal a aban video hin sem kit thei na diu a nangho nang in kithopi uvin ti chu avel a kin sei na bonchauvin. Like, share, subscribe bol cheh uvin. Oh, bye bye.